Chang hen lang. Nabonchauvin nilhah pha. Pathen in umpiu hen. Kipa um in. Ju akitia le khamna thei kiti ahin. Kangaito le, tilai a, ana kingol lai a, ana kibol lai chu kaga ngaito le, kalung jong asuh jin. Nangho hi ina ti uvam, ngalou lai nei uvin na. Kathah geldoh phat le kahinkho mandan ho kathah. Abang le, kamu ati ji chu na. Kadei lou ji chu. Dei um lou dan chu, khamna thei ho na. Hijeh chun dei um lou penpen. Leiset chunga, isopi khat jong khamna thei le ju ho aneh kha ding jong nom um hih beh jing. Imelmapan jong abol ding jong chu nom um hih beh. Hiche hin amasa penpen in hiche kan simlhah soh kei ding hi, kan sei soh kei ding chu tan le aphat lou dan isei diu ahi. Ju hoiya hung kipan ham ti sei utin, chutah le khamna thei anaote ho jong hin sei kit utin na. Aban, aban a tunia isei chai lou le jing le isei kit diu ahi. Tuni hin Bible a akimu tam loi tah chu ahin, thusei hon, na thenna hinkho tin, ken thenna hinkho kati pon, achunga khun ve leu chun, thenna hinkho in jong kajaosah pon, hichen khamna thei le ju don ho vangam lut lou ding kati phot jeng in ahi. Ajeh chu keima lut thua kati ahipoi. Hijeh chun hiche hin, aphat phatna in, isei jiuvin, asei jousen thenna hinkho, iga ti ji pau hi, kei thenna hinkho in kangaito pon, vangam lut lou dingin kangaito ahi. Hijeh chun, eihon iga sei le, First Corinth a, nathen diu chu Pakai nunglang hi, ti mai mai khu, isei uva, ju hijat sei lou a um vang hi, kalai na tho hi. Khamna thei hijat jat na, javal kijih a, thenna hinkho mai mai iga sei uva, ingah u hi kanom pon, vangam lut lou ding ti beh chu, sei popo jong leu hen, nom kasa ahi. Hijeh chun aban in hin sei inge katin, Bible a hin, o he, eiho pao a hin, o he amin. O he, ei pao a, o he kiti na hi, thuchang gil tah ahi. O he kiti pa hin thil tijat um, thil kichat um, chutah le, mihem hinkho beina, mihem hinkho setna, ase hijongle lah thei tamo mo lou, mihem chu accident hijongle, akeng teni kitan ta, hichu ho chu o he, o he kiti. Ana penpen. Atibah a kona akisucho, ahiloule akisumang mit ho bang chu ahile, o he, talom lom, talom lom, o he, talom lom ho kiti teng le, o he jaona hi, thil melse hi. Hijeh chun Bible a hin, thucheng a hin, o he hi, aha jao beh pon, ju le khamna thei a hin, hiche ni ho hi, hichu ho chunga hin, Bible in o he ajang ahi. Ani veu hite. Isaiah bung 5-na chang 22-na chun, o he ada hive, ju don hana khamna thei don dinga kihel pon tho ho. Na. Hijeh chun kasumang le ti pa hi, o he ada hive. Ju don hana khamna thei hel dinga pon tho ho. Tunin khamna thei jat chom chom ibol pau hin ahup soh kei ahi. Khamna thei kiti pa chu itobang ho chu khamna thei ham itia le, tahsa sumang thei hichu chu hi. Corinth lama chun, atahsa sumang a chu keiman ama kasumang ding ahi ti ahi. Hiche pen tah chu tahsa sukin thei, tahsa sumang thei, chutah le tahsa adam theina ho jouse sumang jing, Pathen in asem banga, um thei louva koi ho chu, hichu jouse chu khamna thei, hichu chu ahin ahi. Ju a kiti le ihe jeng uvin ahi. Abana chun, Galatia bung 5-na chang 21 in, thilse, jukham, alcohol golnu bol, hiti ho chun Pathen gam alo lou diu ahi. Hijeh chun ju ahung kham a, eltal abol a, mihem khat chu ju akham teng le, ahung eltal in, sei lou lou ding akam a hung potdoh in, gel lou lou ding akam a hung potdoh in, thupha hung potdoh tapoi. Hichu chu vangam lut lou hel ding ahi ti. Hijeh chun, First Corinth bung 6-na chu, chang 9 a chun, jukham, mi halse, mi nambol hiti ho chun Pathen gam alut lou ding ahi. Mihem chu ahung kham teng le, mi nambol pa chu ahung um in, chutah le, khamna te, hiche chu ahung kham teng le, kinah a kibongna ahung um in ahi. Hiche keu chu louvin, judon ho vangam lut lou ding ahi ti kit in ahi. Chutah le Joel bung 1-na chang 5-na chun, jukham ho, thou lang kap uvin, ju non hal ho jouse kap soh kei uvin, na kam sung uva ju ning lingsel akisuhmang ding chu chun, kap, kap jeng un, khat ve mi mi kap uvin ti poi. Hijeh chun tunia hin, kap un akiti teng le, ama chun nopsahna mun a lut lou ding ahi. Pathen lunghanna a lut ding ahitah jeh chun, ju ne ho le khamna thei don ho jouse chu kap kap jeng uhen ati ahi. Hijeh chun kap uhen ti phat le, akap uva, akihuhhing thei khah u le, kap uhen tina ahi. Hiche chu amahon, ichan ham khat chu, anot ding pau chu, amelset ding behseh jeh a, anot ding pau chu, athoh ding pau chu, nasa behseh jeh a chu, amasan, hichu chu chan louna diuvin, kapa chu bol uhen tina ahi. Hijeh chun hiche a kap jeng jeh uva chu Pathen lungsetna chang thei ahi. Hijeh chun, jukham ho thou un lang kap uvin, ju non hal ho jouse kap soh kei hen. Chutah le na kam sung uva ju ning lingsel suhmang a um ding jeh chun kap kap jeng un ati nai. Suhmang ati teng le, akam a kona suhmang ati teng le ju anung don talou ding, ahinkho jong, alhagao jong suhbei a um ding ahi. Hijeh chun tuni hin hoitah in ngaito lang, tuni hin khamna thei ne jousen gel un. Tuni hin ka ngaito, ajousanga chepa chu ahinkho kagel in ahi. Ama hin anung ludoh kit dingin kagingcha poi. Hijeh chun tonsot toh, tonsot gotmun toh chetha ahitai. Mihem hi khat aume, ju don ho jong khamna thei don ho jong hi Satan in, Satan a ahi jeh chun, Satan melchihna apoh teng le, amaho chu hung nungkeldoh kit lou ding ahi, ti khu hin noi mang talou. Hijeh chun anungkeldohna ding hi um theilou ahi. Akalbi jouse akihoset ahitai. Tunia chun kagel in, ajinu phone aga bol chun, ajinu chu ada ding dan dan chu thi jong nom ding ahi. Kangaito le, in aga lhun kit ding jong chu, kipana mong mong chate a dinga mu lou ding ahitai. Tuni hin, lhung hih jongle, um lhung pou pou hen lang hile pha ding ahi. Ka um ma le, ka kikhai ding ahi, ka kitha ding ahi, ti ho pou, hiche pou chu, ana ve uvin, ama hi, ahin lai damsung jeng a jong athisa ahi. Hijeh chun damtah, hinkho damtah. Jukham ho le khamna thei ne ho hi, apen in pen da hile, ama a dinga pha jo ahi. Sopite ho tahbeh in na. Genthei ma ho jong genthei chu, genthei na dimset, nopsahna mong mong umlou. Ahinla, thu gentheina nopsahna mong mong umlou. Anun la vet nom lou, apan la vet nom lou, sopi la vet nom lou. Koima cha khamna thei, ju don kiti pa hi gollhang in jong, nungah in jong, adei lou penpen, aji ding jong hi, by force a bol lou a le mo anei thei lou ding. Anei ji nau jong hi ipi ham tile gollhang ho. Nanei, ju nabol a na, nanei theina dinga chu, ipi nabol dem, chalak nabol dem. Na nop popo le ka ngah ding. Angahna dinga vang chu ngah thei lou ding ahi. Abana na ve kit ute. Proverb bung 31na chang 4na chun, Vo la mel, leng ho dinga jong ju don ngai hepoi. Leng ho dinga jong ju don ngai hepoi. Vaihom ho dinga jong khamna thei don ngai hepoi. Tunin vaihom ho a ding kihoi poi. Mipa dingin jong ju don ngai hepoi. Khamna thei ho jong hi bol ngai hepoi. Vaihom ho dingin. Tuni hin i nam u ka vet le, vaihomna sang lam lam hin ju adu in, khamna thei adu in ahi. business gamla thei in alo ahi. Ka ngaito jeng, i nam u damlou ding, eiho jong i damlou diu ahi. Sopite ho, vangam lut lou ding atia le, eiho thu hilou ahi. Keima sei thu jong ahipoi. Tuni hin nangho na lungsoh kei uve. Hiche a Bible chang a boncha na kinom uve. Hiche chun na chungchang thu atan ding ahi. Ipi jeh a gamla thei Pathen in ana hot pen ham? Tunia hi isei diu ahi. Avana chun gave kit leu hen, Proverb bung 31 chang 5 na chun, ju adon a, achuti le la ju don le gamla thei don dinga thu kiseisa ho jong chu avel het kilou ding ahitai, vaihom ho vang chun na. Proverb bung 23 chang 20. Jukham ho lah a chun jao hui hel in. Salop le julop ho chun jao dan, jao hina ti a chu. Ju don ho lah a chun jao hi hel in. Julop le salop ho lah a chun jao hi hel. Tunia hi gavet jong gavet lou ding hi. Kikop jong kikoppi ngai lou ding. Hijeh chun tunia hin jao hina ti le eiho hin bol in kiti chacha hi bol ji. I thao lum ding. Abana chun, Proverb bung 23 chang 11 na chun, ajeh chu julop le salop chun vaichatna tu ding ahi. Chuteng le alung u ngoi jen julna, phatlouna, ponsil a mongbong chom a akichom diu ahi. Ponsil banga mongbong chom a akichom diu phatlouna, na. Hiche lang veng poi. I kitahsan jong le na, apha lang veng. Ka sei banga chu, ka hoi hi jong leng mi hin ve, ka ti chu na, mi hin ve ding na. Bible chu phoh ding phat chu, in na lhun phat na sim diu a ka sei pai na, nan sim diu ahi. Hijeh chun, tua ka sei hi, hoitah chan ngai uvin lang, ju kiti hi mida chavai a pang ahin, khamnathei jong, kinahna le kibong tamna ahi. Ju kiti hi mida chavai a pang ahi, khamnathei jong, kinahna le kibong tamna ahi. Tunia hi sopite ho. Hijeh chun, hiche ju le khamnathei bol ho lah a chun jao hih in, ati ahin ahi. Hijeh chun, keiho koma, mun khat a ka umna hin, drug addict khat ahi, nasatah ju jong adon, chutah le, damdoi vai jong ane, chutah le, khamnathei jouse hi, atoh tong a, abol ji, khamnathei bol ho hin, khen amu lou tah le khat a, amu lam penpen chu, alhou lhahna abol ji ngai tai. Hijeh chun ama hi meithai cha hin counseling ka ga bol la le, he ati nom poi. Boi, ju don hin, ju na don a le, vangam na lut lou ding, khamnathei bol hin, khamnathei na bol a le nang vangam na lut lou ding ahitai ka ti chu. Ale, hiche ka ga sei chu, ama hin ijat jong asep poi. Mihem hi ju don ho, khamnathei ne ho hi, hoitah cha serious tah a sei chu, amaho dinga jong tampat jeng ahi. Ajeh chu Satan manchah lah a alopi pen ahi. Vannoi leiset hi Satan in damun langa alhohna khao hoi pen chu khamnathei le ju ahi. Hijeh chun jingkah chun, ka hilna ngai pon, polanga chun, pam langa chun, ache in ka hil lai chun ache lou tan ahi. Ahinla, ken ka lung asen, ama anu chu chapa neilou, adang jong aneilou ahin, in mun hoi tahtah nei jong le aneilou ahin. Janin aga chedoh a chun, achedoh doh a chu, achedoh jou jou a chun, ipi ti tam iti le, aneh khompi ho, don khompi ho toh chun, kina dan hin tin, lhanmol a alol tansan nom tan ahi. Jingkah chun, alol akitan e ti phat hin, kei jong hi, kei hi, headquarter ka po lai chun, mihem khat akitha le, phitsa ka lhai ji ahi. Ahinla, ka ga vet le, counseling ka bol pa chan ahi tan ahi. Tuni hin ka ngaito le, khamnathei jeh a, ju jeh a, ichan ham khat anu le apa het louva, sangtah a bet sangtah nei a, lungkham le lungdong ma, alungkham le alungdon keu hita louva, aneh ding jeng jong holna a, lungkham tah a hin kumang tampi, khangdong tampi aum in ahi. Lekha them tampi asuhmo in, chutah le khangdong tampi lamvaja, khangdong tampi gotmun khauvin akai a, alom alom a Satan in niseh a kaikhom tampi aum in ahi. thina lam jon in akijot jing un ahi. Hiche hi huhdoh loi jun, thina lam jon a kijot ho khu huhdoh loi in atin. Hijeh chun ngailut camp committee Pathen in vision sah in, hijeh chun thina lam a che ho huhdoh na dingin tal ngailut huhhingna camp tin atu uvin ahi. Ahivangin hichea jong hi khopi a mi tampi hichea che nom louva huhdoh jou hilou ding aum in ahi. Chutah le speaker, councillor hon itobanga ahil vanga angong vaiput le aum e. Proverb a chun angong vaiput le pa chu boldam a um ding ahi ati. Hijeh chun Hosea bung 4 na chang 18 na chu vet le, jukham lai hon khat chu noti ho toh lupkhom tauve, aloupina ding sangin ajachatna diu adel uve. Tuna hin jachatna diu jong adei uvin, khamna thei bol le, chutah le judon kiti ho hin ajachatna ding ngen sen un nitina hi lampi hi ajot jing u ahi. Hijeh chun ajachatna ding sangin, aloupina ding sangin ajachatna diu chu adel uve ati bangin, tuni hin loupi ding jong anom tapouve, thip ding jong anom tapouve, hoi ding jong anom tapouve. Hijeh chun Satan in mihem khamna thei a akham ngolsah ho hi akham phat le akithang cheh cheh uvin ahi. Hijeh chun kithangna asang cheh, asang cheh in, mi ho hin atai ding dan in akingaito in, mi ho khamna thei hoitah a bol chun, mi ho jouse sanga hi loupi kahi ti pa chu kigel khat nei uvin ahi. Hiche chu ahijeh chun tunin khamna thei pa hi Satan in nasatah a aman ahi, Judge bung 13 chang 4 na chun. Hijeh chun tua pat in chingthei jingin, ju ahi henlang, adang khamna thei hijongle donhi hel un, thil thenglou aboh bol hih beh uvin, nahih beh uvin, thil thenglou aboh chu nahih beh uvin, bol hih beh uvin. Hiche ma hin o hi ajao kit tai, hiche lang ahi. Isaiah bung 5 na chang 11 na chun iga vet na le, o hi ada hih ve, khamna thei don dinga jingpi tah a thou jia, jutui in achut kahsea, jan khang lai lai ja, jan tou ji ho, o hi ada hih ve, khamna thei don dinga, ju don dinga jingpi tah a thou ji ho, o hi ada hih ve. Tuna hin Bible in apohna mama jing in ahi. Pakai kamchang, Pathen kamchang mong mong ahin, Pathen kamchang mong mong in apohlal le apohnat chu ipi ham atile, khamna thei ho chu apohnat in ahi. Hijeh chun, hiche o chang hin ipi asei ham atile, o hi ada hih ve, khamna thei don dinga jingpi tah a thou jia, mi ho jutui in achut kahsea, jan khang lai lai ja jan tou ho, ati nai. Tuni hin khamna thei bol ho jong aimu thei tapouve. Hijeh chun ju don ho jong ajan tou jiuve. Hijeh chun WY ne ho jong aimu thei pouvin, jan khovah vah ana tou jiuvin, ajan tou tou jeh chun aching cheh cheh in, ajona le gu ding pa chu khopi sunga amaho chu Pharisee min aum uvin, akiloikhom uvin, car ho gu uvin, chutah le gari neo ho gu uvin, aphalou, aphalou ngen chu akhoh cheh, akhoh cheh chu abol uvin, khopi hi chonset in adip uvin ahi. Hiche chu koi ho ham atile, WY chem a, jan khang kim lai lai a, WY an chem teng le, ching cheh cheh, lim cheh cheh ahi jeh uvin, alim cheh cheh jeh u chun, imu thei lou ahi tah jeh u chun, jan a chun committee pa chu guchatna committee ahung doh nai. Hiche hi tohkha ngam jong ahipon, amaho hi group khat ahiuvin, hijeh chun group tampi kiloikhom ahiuvin, hitobang ho chu ga kibulu le, amaho jong manchah hoitah tah a poh kit nei thei u ahi. Hitobanga toltha lungchang ahilouva le, mihem suhmangna ding lungchang angaito ahi. Hijeh chun tuni hin, WY chem, ahilou le tu hin, brown sugar ahung doh tan, hiche brown sugar hi anasa le jeng in ahi. Churachandpur khopi khangdong lah hin, abonchan khangdong mel hoitah tah, amaho hi, thi phat louva thi dingin, hitobang chun aum tan ahi. Tuni hin, Hiche blood sugar hin hoitah a kum 10 tobang anei a le, ahinkho kum 70 ni chu aneh chai ding ahi. Hijeh chun WY in jong hinkho tampi ana chai jin, ju in jong hinkho tampi ana chai jin, khamna thei tampi hi Churachandpur khopi a hin nasatah in ancha boh kijuh in akijuh tai. Ipi jeh ham itile, tunia houlung igot jeh uva, houlim lung igot jeh uva, houlim louva, houlim igot jeh uvin, ichate ho jouse itha gam diu ahitai. Hijeh chun tuni hin pate ho hoitah chan business line hi suhtan ding ahi te. Tu chunga ngailut kem a hin itobang decision la diu ham? Hijeh chun hichea hin itobang in pate ho hin decision la uva, ipankhom uva, hiche idoudal uva, hiche itobang a idou diu ham ti pa chu ikigel ngai hi. Tunia, ania ahung kalson ho jousen jong, vangam lut ding nahi lou dan u nakihet ngai hi. Non-Christian nahi ve, Christian nahi nai sai lou hi. Ju don le khamna thei ho chu Christian thei lou hi. Houin kai kai lou le Pathen in ale lou hi. Hithei mong mong lou hi. Bible mun khat a sei mi mi ho chu jabol lou hi la, ajaval sea, jalou tah a ibol teitei u hi chu non-Christian ahi, Christian ahi thei poi, kei vangin Christian ahi, ahi kati nom poi, Pathen hou ahi kati nom poi, kati thei poi. Hijeh chun tu chunga hin, nang a le namin ila lut diu. Christian a, ama chu pengthah kiti thei poi. Pengthah kiti thei mong mong lou ding ahi. Khamna thei bol ho chu. Pathen in vangam lut lou ding ahi tia, ama kamchang tah jong agaosap ahi jeh chun. Hiche chu huhhingna a lut thei ding thil ahipoi. Ti pa hi tunia kaphon ahi. Kikhopna, Leviticus bung 10 na chang 9 chun, kikhopna ponbu sunga nalut teng le, nangma nahin nachate hiuvin, ju ham, ahilou le khamna thei ham, adang ham, don hihel uvin, achuti lou le, nathi teitei diu ahi. Tunin kikhopna houin sunga nalut teng le, nangma nahin, nachapate hijongle, khamna thei pa chu bol hih uvin. Ajeh chu, nangho chu nathi teitei diu ahi ti. Tunia hin, sopite ho, lungset hun hi, hijeh a chu thi thei lou hiuve. Hijeh chun, hoitah chan, tunia jong, jania kipat a nangah diu hitam tia le, nana kipoh nalai uvin, angah lou diu chu ipi nahung bol ham na. Ngahna dinga chu chulai a camp kibol hi. Ngailut camp kiti chu, ngailut camp ho nahi lou ham, chan he camp nehsah ve camp. Nehsah na kakou nahi poi, ngaisah na kikou ahi. Committee in ngailut tah a nakou ahi. Na ngailut nau chu vetdan ahipoi. Tunia keima hin kasei hi kavetdan a kasei ham? Ka ngailut jeh a chu, van khopi nalut lou diu jeh a chu, meidil a che ding nahi jeh a chu, meidil a nache sang uvin, hiche lai mun a hin ngah in nathin, kati nom chu. Tonsot gam nalut lou sang. He Pa, tonsot gam kalut lou sang tunin, kahinkho hi nang cross chunga nangman, kahinkho hi twisun a nasun sang, kei jong hiche vannoi a, nangma melmapan, keima eikan pa hi, botei nangman kahinkho hi, la jing tin, nathi lou ding ahi. Pathen nampi ding ahi. Hijeh chun, Isaiah chun, bung 24 chang 9 chun, amahon, lhasah le ju don athoh kit lou diu ahi, ahitan, khamna thei don jongleu, akham bouve, ati diu ahi. Sopite ho tuna hin. Khamna thei don jongle akham bouve ati diu. Akham bouve nati ni ni chu, nathi ding ahitai. Aban naneh be lou ding, nadon be lou ding ti. Khamna thei ahin bol jongle, akham bouve, ati diu ahitai, ti chu. Tuni hin, khamna thei hi, nane thei nadai ji. Akhai e, ta nane lou phat le, District Hospital jong alona jin het lou ding. Hijeh chun tunia hin, hoitah chan na ngaito ngai se. Nangho jong na nuisat suh vang uva chu. Hiche hi, hoitah chan na ngah ding. Na ngah lou le nathi teitei ding. Evangelist khat in thu asei. Ka crusade na mun khat a. Ama hi disfigure ahin, anuisat in ahile. Tua ka phoa na thi lou a, na thi thei lou a na ngaito ham ti chu. Athusei nuisat jeh a chu. Ven, ni musit mo mo hale, thi in kati a na thi ding. Ka chu ka kikhen uva le, thi tai chu. Hiche chu crusade thina chunga chu bol a, mi 28 pengthah chu. Hijeh chun Pathen in aman ho hi, lainat tah a kisei pa hi, musit in gel hih tan. Na hinkho na chan thei chu. Tuna hi ka lainat tah ve. Ngailut kei ho, lainat tah a thil abol hi na. Imacha sat lou. Imacha nia a igel lou pau hi. Na hi soh kei ho. Tunin, in langa lolhing tah a na kile diu ken kadei. Damsel a na kile diu kadei. Na nungche kit a na hinkho na chan diu hi, nop lou hi. Tulha hi, kalung jong athah in, kalung jong ahang in, ajeh chu khat in lhasam ta. Hitobang lunggel ineina chung uva hin, ahah lheh jeng ahi. Rom bung 13 chang 13, sun a bang ve hoitah in um u hite, ju neh le motchol le jukham a um lou, huh le jam tha nei lou in um u hite. Tuni hin ju neh le motchol a um lou ve, ati ahi. Khamna thei ho jouse chu ngah u hite. Habakkuk bung 2 chang 5 na chun, chukimah le, chu kiti hin milem la pang hin, khamna thei jong hi, kinah le kibong tamna hi. Mi kiletsah jong, ju chu alop dan chu, ju jong chu alop dan chu, noina gam tobang ahin. Hom lang nunga, thina gu banga, chimtih neilou hel a, khamna thei le ju chu, chimtih neilou hel e ti chu. Aneh kha ho chim lou ding. Phatante ati poi ti chu. Haitante ati poi ti chu. Hijeh chun tunia hin, hoitah a igel ding ahi. Abana chun Hosea bung 4 na chang 18 na chun, iga seitan. First Corinth bung 15 chang 33 na chun, lhepna in um hih un. Kivop phalou, kivoppi phalou pin mi nunset akai, mi nunphat akaise. Mihem jouse hi sopite ho lheplhah in um ji ahi. Inop thu ahipoi, idei thu jong ahipoi. Iloi khat lhep jeh a, hitobanga hi hinkho kimang ji ahi. Hijeh chun tunia hi nunpha chu, nunset ho chun akaisetna, mi phalou ho chun akaiset ahi, ati chu. First Corinth bung 3 na chang 16. Pathen intheng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achenna chu helou nahiu. Pathen intheng sumang chu ama chu keiman kasumang ahi. Second Corinth bung 6 na chang 19. Ahilou jongle Pathen a kona nanei u Lhagao Theng chu nasung uva chenga chu atahsa hi na intheng ahi. Tunin Pathen intheng ihiuve. Hijeh chun Lhagao chenna hi. Tun, amasapen in ju phatlou dan kahin sei ding. Tulai a khangdong ho, ahet tah lou mai thei hin. Na ga mu jou lou diu jan na, ti na. Tun, Doibom kamu khai, ti jouse na kamu tung tari ba. Doibom kamu khai, one, two, three, four. Doibom namu kha jeh uvin, hoitah a doibom chungchang thu, ju hi hoiya hung kon ham ti kahin sei ngai. Doibom namu kha lou hileng, approve pet thei ding chom lou le sei jong chu akan ahi. Tuni hin doibom kasei ding ahin, ana ve uvin lang. Hoilai a chu ju hung kon ham, ju hi ipi jeh a hung kon ham ti hi, ina het diu kanom e. Kapa hi doikungpu hin, khothempu ahi. Hijeh chun doikungpu hin, doithem ahi. Hijeh chun doithem ana hi jeh in ken jong, adoi chu kana lan ahile, kapengthah thei pon, asun Sun le jan a kakap a Pathen Lhagao in eipol thei lou ahi. Hijeh chun Satan kisuh ahi jeh chun na. Satan thu tampi ana kihe jeh chun. Hiche doibom kiti hi, tulai khangthah pastor ho hin doibom mu khalou jong um intin, Pathen loupina dingin keima lang kiseina hilouvin doibom sagi kapai ahi. Kuki, amaho hi, Kuki lah a jong doi thu them penpen ho ahitauve. Athu ahi jeh a chu thipi dinga um, kum 90, kum 80 lang mi ngen ahitauve. Hijeh chun Japan gal laiya gollhang thim ana hi soh kei ahitauve. Doibom kiti hi tulaiya eiho custom culture a jong athah beh beh in bol ding tun BA, class 10, 12, BA kiti ho jong hin, eiho pauvin gollui thusim ho ile simsim kit tauvin, ipu ipa teu houdan ho jong hi in sim kit diu hi ka ginchat ahi. Hijeh chun hiche hin sei katin, doibom ju hi ahung kondoh na hin, ju jong hi athu um hin, chol la kon hung hi ahin, kanun in ahil a chun kahet ti gam ta hi. Nang ka Pathen nu, nang ka Pathen pa, lhouting nu, lhouting pa, lhouchong nu, lhouchong pa, nangman hiche juning saning se, ahilou le, hiche, ipi tam, chol, nang ka cholpi nu, nang ka cholpi pa ta, kisam khat aman, hiche chu a kona chu, Satan a kona hung kilui lou ahi dan chu, ju hi themkhat kasei nom ahi. Ju hin sei in katin, kasei u phat le, khamna thei dang dang kasei ding ahi. Doibom kiti hi, hitia hi pucha namu diu hin, pucha tabanga, hitia hin ning lia kisa ahi. Asan dan hi, feet 1 sang hin, aning dan, feet 1 val jep hi, feet 1 bep hi, hi ding ahi. Doibom chu ipi na kan ham atile, khaopi na kan ahi. Khaopi in, hiche khaopi in akan hin, khao dang kijang ngailou hi. Hijeh a chu doibom kanna dinga chun khaopi ngai hi. Khaopi chu ajang a cha hin, hiche tabanga hi kihol a, aho, Satan hou ding pa lamko chat hi ding hi. Lamko, na, lamko hi ding ahi. Lamko chat hi ding ahi. Lamkeh jong hithei lou ding, aval jong hithei lou ding hi. Satan hou ding pa, in nei pa chu lamko hi ding ahi. Hichea kanbeh hi, hichea kanbehna mol hi gopi hi ding ahi. Gopi hoitacha kisui hi ding ahi. Gopi chu go dang kijang thei lou ahi. Abana chun, hiche go a ahin kanbeh chu, number one hi umbang ahi. Umbang na, umbang ahin, abana chun, tuna chun vohpi, kemteh, vohpi. Vohpi lun, vohpi lun, kemteh luchang, hiche chu ahi. Abana, kelcha kikemteh, kelchal kikemteh, kelchal na, kelcha, kelcha kikemteh, achal kikemteh. Hiche pa chu hiding ahi. Umbang toh, chutah le, umbang ahin, vohpi luchang ahin, chutah le, hi kelcha kikemteh luchang hiche chu akan khom ding ahi. Hiche chu akan khom ahin, hiche chu doibom kiti ahi. Ahile hiche chu doibom pa chu, ipu ipa teuvin hiche doi ahouva, nungjai nu nungjai pa ahouna diuva chun, hichu Pathen nu Pathen pa tiuvin, a Pathen min u chu nungjai nu nungjai pa, lhouting nu lhouting pa, lhochong nu lhochong pa, Pathen nu Pathen pa jong atiuve. Hiche chu thusapna a chun, thupi thulanglau sapna chun ajaove. Ajeh chun, hichea hi akanbeh chu, hichang chu hiding ahin, ahile hiche chu akanbeh chun, hiche hi hun, hiche hi amahon Pathen ahouna diu chu hun, amin chu hun akiti. Hiche lhakeng chon ho jong chu doibom toh chun ahin chon tha jiu ahi. Hiche hun ni abol teng ule, a Pathen ho lung ahin hol ding teng ule chun, amasapen a chu, amasapen pen a chu, nute ho, insung nupi ho chun, ju ahon diu ahi. Ju kihon dan hi, changpa ana hon jiu ahin, hitabanga hun lai na hin, Satan hoitah chan houva, ahi teng le hin, ipu ipa teu chun ana hou ding teng le chun, chang asuh jiu ahi. Nungah ho le gollhang ho chu kilom uva, hita chu chang asuh jiu ahi. Chang chu tampi pi asuh jiuva, tin 5 tin 10 chang asuh jiuva, hiche chu ahon jiu ahi. Ahile, ngan kihon dan pa chu gave leu hen, ale ba, ina hon kit u. Ajeh chu ipu ipa teuvin ana ikhat hi gave u te ti ahi e. Chutabanga hi um hin, hiche nganbu akiti ne. Nganbu toh chun chea hin thingpheh akhen lhom uvin thingpheh athah mun ahi. Abana chun, hiti hin aumin, hiche va hin tui asong un ahi. Hiche va hin tui ajauvin chea hin, anchang ti chu, anchang hi pucha ana diuvin, pucha adiu anchang pa chu, adi anou teng le chun, atui hi alhit lhah uva, hiche anchang pa chu, hiche bel sunga hi ahon u ahi, alhah u ahi. Hiche anchang pa chu hiche mei in alhuhna, hiche va tui kisung pa chu aso teng le, hiche ato hi alhuhna, hiche chu thingpheh chu avang chu alhuhna, hiche anchang chu alhuh min ahi. Alhuh min teng le doma asun lhah uva, doma chu changvai toh hin ahel uva, changvai toh ahel uva, acho hel uva, chuteng tah le khangphei langa hi abil u ahi. Dolna ho le, chutah le, nachangna ho athah mo uva, hiche chunga chu ju chu abil u ahi. Chutah le, ache ju abil u chu, pona akhu uva, hitabanga chu thingtum ho hi adal pha jiuva, lha khat that, lha ni that na ta chu abol jiu ahi. Satan ahouna diuva, aju hon dan u chu themcha kaga sei ahi. Hiteng tah le chun, hiche pa hi, hiche chu aseng tai ati phat u le, aseng ati jiuvin ahi. Aseng ati chu atui tai tina ahi. Ati phat u le, hiche chu belbing. Belbing hi, hitabang hi ahi belbing hi. Siki bel aumin, makhai bel aumin, naja thum bel aumin, siki thum bel aumin, hiti chun na, neocha cha jong aumin, hiti hin na, belbing aumin. Ahile hiche belbing ahi na koi jiuvin, belbing kiti chu imu kha lou diu ahi tang khangthah hon na. Belbing hi, pate ho chun ahet diu. Belbing sunga hin akoi jiuvin. Chutah le, hiche hun ding teng tah le hin, kholang sampa, kholang an sam jin. Mantri, tila kivaipohna chu, mantri, lhangsam kiti ho hi, khovaipo um uvin ahi. Hiche chun, kholang sampa chun, kho an lhang an sat ding, January, February, March le hin, Pathen ahou jiu ahi. Hichea chu, ju a chu, Satan kihou ahi. Hiche va hin, hitabanga chu, hun chu ahung hi phat le, jingbang hun ahi a le, ju ho jouse chu akigot tupna diuvin, nupi ho chun pan ala uvin ahi. Chutah le hichea hin, kholang an sam uvin, Ngaijouvin ati uva, molpoh lai lai hin ahung peng uvin, kholang sampa chu. Ngaijouvin, ngaijouvin. Kajapoi tiuvin ati. Jing teng le hun ibol diu ahitai. Pathen ihou diu ahitai ti chu. Satan ihou diu ahitai ti chu. Hiteng tah le hin kholang an sam un. Ajing tah le chun, ipi a iti kigot nau ham tile, bel un ju lhoh antin. Ju lhohna chu hiche belbing aha le, hichea ju hita bol uva, hita don kai, hita hi ma, hichea tui kai a, kong a, adoh uva cha chu ju. Hiche chu tui thal chu, tucho hon athal ahi. Chutah le doibom chu, hiche ni le hin doibom hi, itobang ham itia le, ju a chu doibom chan lhou ding jiuvin, doibom chu itobang a, itia bol uvam, itia le, doibom hi koima chan atham thei lou ahi. Atham ding chu tubul ahi. Tuni hin hiche tubul chu itobang ho chu tubul ham. Lamkai pu nang nei het den tubul ho hi, hoicho ko tubul kiti ham? Chuchu tubul na. Chanu alen pen pa ji chu. Ale tulai chu na. Abana ti chu. Tubul. Ale, achanu jipa chu la ipi? Apasal pa, mipa, aninu, anaonu chu, chapang ho dinga chu, heni, hegang ati diu, hiche jinu chu. Tubul kahe poi, kahe thei poi ti hon na khon tung ding. Tubul hethei lou. Mipa ja tubul hethei lou. Mipa hijongle na, na hethei lou chu pha chu. Ajeh chu khangdong ho jong, i hung pilhin diu ja, i culture, i custom na. Hija. Tubul akiti teng le, tugil akiti teng le, tubul tulai amin ahi. Tulai ho chu, tun sakhi bang sa bang apo teng ule, tu chung akong hi kipe hin, hiche amei hi amin ahi. Amei lang, chua hi akeh khan uva, amei lang chang hi tubul ahin, hiche akong lang khat pa chu tulai. Tubul iti teng le, tu hi itobanga loupi ham ti pa hi, tubul iti teng le chun, ipu, ipa, ipa sopi nu chate ho chu tulai hung hin tin, ipu sopi nu chate ho chu pukhat ahi le, amaho chu tubul hi ti, tugil ahitai. Akha sot lai chan a tu chu loupi cheh cheh hi, te so sin dan chu na. Tunia hi, eiho hin iti tu hi itobanga ija uvam iti le, ichanu toh kicheng ho pou hi, tuithal pou na ga, ichanu te pou chu, ajipa pou tu ai, cha, cha. I kivaipoh uva, akal le ma kivaipoh. Het ding chu na. Hijeh a chu doi bom, in doi, sil doi, in doi hi tubul pa tilou chun akhoi lou hi. Hiche ni tah le hin doi bom pa chu ajem dinga hung ding ahi. Hiche doi bom chu ajem a hung ding ahi. Kalal ahung pe ding. Kalal tupa chun, kalal apehna dinga chun, akalal chu ipi ham iti le, asa akang hi ding. Tulai boiler ho hi kijang lou hi. Boiler ho hi kijang lou hi. Eiho, ipi ham, local asa ho na, hiche ho hi akang mong mong a thengsat, amul chu khat jeng jong avom jong la lah lou hi. Hijeh chun acha kang thengsat alah jiu ahi. Hichea chun acha chu amul bot hin tin, abot theng kei phat le, hiche tubul chun, khoigip in kichoi in tin. Khoigip in choi in tin, hiche adoi bom chu, apupa doi chu ajep ding ahi. Ajep ti chu, amul toh chun ameh beh ding ahi. Hethem u chu na. Kiche am? Kiche lou a ken thu kasei nom lou chu. Neocha khat cha kiche jong hin lou na. Kasei nom lou chu. Hijeh chun, ameh beh ding. Ameh beh jou tah le, bang a chun ga thet doh in tin. Hiteng tah le chun tucha ho chun tuithal uvin tin. Insung a jol ho diu ahitai. Satan houna ding chu na, an ho diu ahitai. Hiteng tah le chun, tuni bang hi ahi tah le, iti phat na hou diu ham ati le, ni ahung kihei, doi lah phat ati ding ahi. Ipu ipa te. Kolbu noi hon phat. Kolbu hi ana nang ahi jeh chun, kolbu noi hon phat atiu le, ni hung kihei pung khat lah vel a hi, hiche hi, a Pathen u an hou pan diu ahi. Pamang namu kha, kasei chu dih namu. Ha? Adih e. Ajeh chu kapa jong hi themkhat gollui mi deu ana hi ding ahi. Ima jouse het ding jeh a kaga gal doh ahi, o, kaga gal doh ahi. Kapa jong tun thu ahet jeh a, ama jong kapa hin ahet tei ding tah kan doh ahi. Hichea chun, hiteng tah le chun, Kolbunai hon phat na, doi lah phat na chun, insung tin na, na sopi ham, na u na nao ham ho chu kichom diu ahi. Hiche masanga chun thil khat gasei nge, doi kum hin het lou diu ahi. Themkhat in sei. Doi bom kikhaina ding hi hoilai muna doi bom kikhai ham? In sei chen nge. In hi, hiche bang hi in ahi ta le. Umdan chu. Hiche in ahi tai. Hiche pa hi, in sah dan u hi, nahon nahet kha lou ding ahi, khangthah hon. Lengvai, amin na. Hiche thil ikhat, insung ho kingapna khu lengvai kiti. Anoiya khu, akikam pa khu, apam jol akiti kit na. I pao jong hi, khangdong hon, sap pao ham ti chu, agel jing diu ahitan. Lengvai, hiche toh hin kitoh chana, hiche pai ding, lengvai toh hin kitoh chana cha hi. Hiche leitol sah, leitol sah lengvai toh kitoh chana chu doi khom kiphut ding ahi. Doi khom chu koin agalah ding ham? Tuchapa in galan tin. Doi khom chu ipi thing hi ding ham? Athing chu sithing ding ahi. Ale sithing jeng jong chu mo la la thei am? Mo la la thei poi. Akah hin sol a ngat ding. Akah chu hitabanga hi kah ding ahi. Hitabanga khu kah ahi. Niso langa akah chu lah ahi. Nilhum langa jong ahi thei poi, adang nga jong ahi thei poi. Niso langa kah khat chu situi chu lah ding ahi. Hitiang tah chun hin pun tin, thempu pan, hiche doi khom aphuna ding pa chu, hiche apam, lengvai toh kitoh chana, hita um chu, leitol sah a chu, tucha, changham tucha, namu kha uva ta changham tucha. Chang tuna tucha na. Amu kha lou jong ding. Changham tucha khu, thempu pan hin lan tin, leiset hin kal inte. Leiset hi, atucha ning a chun tin kaldoh inte. Hiche va hin, ju amasapen pa chu, nute hon, ju alhoh masapen chu, mihem hon adon masangin, themthap ju hung kiluidoh inte. Ale hiche themthap ju ahung kiluidoh a chu, lili ahin koi inte. Lili nahet uva? Hai na. Hiche chu ipu ipa ten lili ati chu. Hai chu. Lili kiti ahi. Ale, thempu pa chun, abang khat thempu ho chun, themthap ju chu, amahon, them ju hi akonga, thempu len ho chun, thuthem len ho chun, ju toh kikhen pouve. Akonga hin um neuvin, abom a kisah jiuvin, hiche thempu pa chu kichat nom a um. Hiche ho chun akipoh jiu ahi. Malai a thempu ho chun mihem hita akoh jongle thi thei thu anei uve. Ipu ipa teu chun. Hia chu ai alhim kum jongle hu khat jong chu abona atuh gam thei ahi. Hiche chu thulen thumang choi ho ahi. Chapang in achoi thei lou ahi. Chutah le mi bumna ho jong chapang in achoi thei lou ahi. Khangdong achoisah ngai pouve. Thu hi upa achinsah pouve. Ajeh chu, thuchoi kiti ho hi pap um thei ahi jeh chun, chutah le thu chu aman anan jou lou ding jeh chun neo jo hi athi nom le thi tante ti ham khat inte achoisah jiuve. Hijeh chun hichea chun thu hin sam intin, ju hin sung inte, aphut le phat louva le chon kit intin, hiche lai le hiche lai chan chan hin chon inte. Kal le le intin, ju chu sung le le ding ahi. Hichea chu thu um ahi. Athu chu sam intin, hin sung inte. Hiche laiya hi in toh lengval toh kitoh chat, leitol sah a chun doibom chu hitin hin phut tauvinte. Doibom chu aphuna ding doikhom a chun gokang, gopi kang, gokang dang jao thei lou, gopi kang, kang thum hin lhung uvinte. Hiche pa hin akam behna dingin pamgui hin jang uvinte, mun thum a hin kan unte. Ahile hiche pamgui chu hin kan untin, chom beh jong chu hiche pa hin thil unte. Chutah le, hiche pa hin doibom chu, hiche pa hin doikhom chu ahin phu jou teng le, nilhah lam don le, nu le pa te ho hi, a u a nao ho jouse hi, akimvel a hung ding unte. Akim a hung ding untin, in neinu le pa chu, hiche doikhom phung a hin, amani chu hung ding inte. Hiche te nupa, Satan hin hou te nupa chu, apau chun Malkindel hin kikom intin, Malkindel neilou hon, ipi pon ta, ipon u, japon u. Mangvam, mangvam achu, aluchung a hin ve intin, mangvam aluchung a hin ve intin, chutah le, muval lai mul hin tot inte. Hin kitot intin, muval lai mul kitot intin, hiche ban hung inte. Chutah le nu chun ni thah le, khamtang thah le, akhup chunga hin gat intin, hah le chao ho hin kibun tin, aneicha sunsun chun hung kijem hon inte. Hiche ban hin hung ding hon intin, thempupan doibom chu hin choi intin, ju chu hin don tante, ahin don a, doikhom chang phi khum a, ahin sat ding ahitai. Nang ka Pathen u, nang ka Pathen pa, lhouting u, lhouting pa, lhochong u, lhochong pa. Nangman sipi kangjang sah bang hin sa chun, jajang sah bang hin sa chun. Hopi kangjang sah bang hin sa chun. Hopi lo heru kam sa na sah bang hin sa chun. Kel ki kam bel na sah bang hin sa chun. Atan sam ding ahi. Hita le chun ahin phi khum ding ahi. Ahin phi khum jou teng ahin thun thun tah chun Pathen hou chu ahung kipat a. Thempupa in Bible chang isei uva, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng min in kahong tai program iti bang uvin, aman hin hong doh tante. Hiche ma chun tua kathusap chu kamo sap sap lou chu. Atah beh beh thu chu. Doi thu chu. Hia chu, hiche chun phu ding ahitai. Ahin phu teng tah le chun, amaho chu hung lhai tauvin tin, ju a chu Satan ahin hou masat ding ahi. Ju tilouvin Satan akihou thei poi. Satanic Church ho jong apengthah hon jong asei e. Ju le khamna thei louvin Satan hi akisulngoi poi ti ve. Hijeh chun tunia hi het ding khat chu, hiche ban Satan cha sa hin, Satan ahounau chu ju a ahou uvin, ahin phi khum tauvin, hiche teng tah le chun, benu chun um kiti hi, um len tah tah ju akhol u hi. Tulai in um jong um tapoi, Christian hi phat in um jouse jong amang tai, um jong ti chang chang koi hi. Hiche tah le chun, khon ana umlou lai ahin, gollui lai a chu khon umlou hi. Selki chu khon a ana nei u hi. Selki chu hitobang ahi. Hitobang ahin, hiche selki chu khon a ajah u hi. Hiche selki sunga chun, benun ju chu hin lhei intin, apanga hin pun tin hin lhei intin. Mi tampi chu alen hile, aneo hile chu ahi, ju ahung kidon le tai. Akidon jou phat le chun, khet in a chu kichon intin. Hitia chu khothing a chu, ajou masasa chu kijohna, khothing a chu, hitia chu kiche ahi. Hiteng tah le chun hiche ahin bol a ju ahin kidon jou tah le chun, in neite sese chu, apa hung lamkai jin tin, abana nu hung, achate sese toh, insunga kijoh intin, jet lang chi in, kotphung kikal hante. Kotphung kikal ha jou tah le, insunga chun en le tol kibol kit tante. En le tol kibol jou phat le chun en kine hi. Hethem u chu na. Ju kijah dan chu na. Hia chun ju hi, hiche pa chun lhalhon a dinga ju ajao lou khoh in, pute in a ju jong hi kithah ji hin, ju tilou chu kichat lou ahi. Mihem khat hi kithoi ding ahi teng tah le, ahilou le, lhalhon ngai teng tah le, phatthei boh ding ahi a le, ju chu kijang ahi. Hia chun Satan houna chu ju ahi. Hijeh chun tunia hin, ju ne ho le khamna thei ne ho jouse hin nahet diu hi. Ken jong thu kana choi hi. Hijeh chun thu a hin, tuni hin kakiphatsei nai poi. Ipu ipa thulen thumang a hin, Memasi kiti ho jong hi asei uvin, Memasi ho hi, mun li ham khat a um e. Nang ka Pathen, nang ka Pathen pa, lhohting, lhohting pa, lhohchang, lhohchang pa. Nangman, nane hin jot, na hin jot chun, nacha hin jot, na hin jot chun. Nangman nipi gu hin jot chun, nalhapi gu hin jui chun. Nangman mamasi punga. Pathen kihou hile, thempu jong kithei di chu. Ka gel gel na. Tunia hiche golui thu hi, hiche kasei hi, sopite ho chu, Satan houna hi. Khamna thei hi nahet ti khat chu, Satan a ja mong mong ahi tina chu, thu ahin, nang kabum dinga le. Khaini, biri, kuva, ahilouva le, bu a hithei lou hi. Pathen in bu a hi mi bum hi Pathen in ajah nom poi. Bu a thu alut thei poi. Alut theina mun chu khaini, biri, kuva na. Chutah le khamna thei kiti phat phat na hin alut nei. Satan in amanchah khamna thei jouse alut thei. Ahinla thu hi. Pathen mihem ho kivahna hi thu lut lou hi. Hiche chu, ipi jeh ham itile Satan houna ahi ti pa chu, hoitah chan het ding ahi. Hijeh a chu, vangam lut lou ding ati hi, moa, vangam moa lut lou ding kiti ahipoi. Hiche chun ju kiti jong hi, Bible in asei pa chu, approve hoitah chan lou hi. Hoitah chan tunia hi, approve hoitah chan kape hi. 1910 a, 76 sese hi, abon a 1910 lai chun, abon a ki non-Christian hi, Satan in ahou hi. Hijeh chun kum 100 le som le ijat ham khat ahung lhing tan. Christian hung hi nau. Ahile tunia khamna thei ne kit lou, ju ne kit lou hi ipi hiu ham ati chu. Non-Christian chu. Christian na hi iti thei ding. Tunin ju kasuna, ahoilou kasu vanga chu, ane thotho jong aum in, kidang kasah behseh. Khamna thei ho, na thotho. Khamna thei ti ho hi, kithangvahna, kiloupi sahna nei u chu. O he na he, khamna thei ne ho, akham sung uva kona, hiche chu kasumang ding ahi. Khamna thei ne jongle, akham bouve, ati diu ati chu. Athin hung pom intin. Ala hung pom intin. Achom ho jouse ahaina hung tan ding ahi. Hiti tah le chun, nen kiti jong le adu talou diu ahi. Atahsa jouse asuhset diu ahi. Hijeh chun tunia hin, ju hi achena kan sut tah chu le na. Doivom kamu tia, kamu khai ti jouse chun, dinam le kasut chun. Adih lou um am? Avan um am? Avan nahol doh uva? Ha? Hepa, avan um am? Avan um a? Nahet chu dih soh kei na chu na. Kakipah e. Ajeh chu thil hi sut teng le. Ahet toh ho chun adih nai ati le pha na chu na. Hijeh chun tunia hin doibom nape, anaote ho hin apen a tana amu kha. Het jong het kha lou ding. Ju kiti ho jong hi Satan a hi lam ahet lou hi. Ahet uva la don lou ding. Gollhang khat chun, sepai camp a chun, chulai sepai camp a chun, ama mi khat chun sin, Hepa, ahung in. Ti kin la khamna thei le ju ho hi, anopna ham kati in ati chu. Hiti lom lom a chu, Pathen in ana jahda lam kahet lou hi na. Tuni vang kanung neh kit tah le, ati chu. Akiche jing e ama chu na. Ahoi ahoi chu. Satan in hitabang a chu ana jah lam kahet lou hi pa ati chu. Ama chu chuchu asei phat a chu, kathanom behseh, Bible a jouse chu chang chu na, na sim sim jing le heta kapeh soh kei. Nangho vang hiche 24 jong chu sim jong sim kit tahile ta chu na, in lhun phat le, koi thap ding ta chu. Pon tho ten leu chu, alekhabu ana kisim diuva kaga bol ti nei. Na kitah doh le na. Tu chunga na paper la u hi paper hilou chu. Seminar paper hilou chu. Biblical teaching, biblical sermon ho chu. Pathen thu dungjuia kihilna na. Hi bou chu. Tu chunga sermon hi. Paper kiti pa chu topic khat kigonga, inop kijih a, hichu paper. Inop nop kikosah. Hichun anop nop ako thei lou na. Tu chunga hi. Simon 1, Simon 2, Simon 3. 8 chan ta chu na. Simon 8 chan hi, hoiya ka sut kha lou hi. 5, 6 ti ho vel a hi ka ngah. Ta Simon 9 um nalai, jingkah tah le Simon 9 hi la. Hitiang tah le chun nauvin tun lha a, khangdong ho la chun na, ka nu le ka pa thu na ngai hih le ati pa chu, na, asan nga nang kibot de. Jingkah le, hiche pa chu, Simon 9 sut hi, 10, 11, 12, Simon 12 um hi. Ahinla, Simon 12, nangho a dinga ka jih hin, ahile Simon 12 chu i lah jou lou ding. Jingkah tah le, anom anom, Simon 9 i lah ding. Hiche a vang hi, ajao lou ho jong hung jao pen phante. Hijeh chun tunia hi, hiche khamna thei kiti pa hi themcha, ga ve kit ute, aban hin sei kit nge. Ju hi, tilai hin, ju kha ho hi, akon kon ho jong chu, nikho nai dia, mei kha nai kho nai i hal a ni ko ai. Ju kha ho, ana sat dan. Tulai a hi, kihal jong le tui kihal tabang ding in ka gingcha. Tulai hi jangjung kilha ta, sandal, jangjung, surf kiti ho. Ajat jat a asuh tho uva, abol u ahitan. Hilou jong le phun tante, mihem hinkho asuhset ding in ka gingchan ahi. Tilai a chun min adon jong le ahing sot hin. Tulai a ju don ho hi ahinkho sot lou ahi. Ahile doctor hon amu dan u chun ju hi minute 50 hinkho asumang e ti chu. Ahi vei khat don a. Tuni vang minute 50 kati poi. Minute 50 jong kati poi, tu vang hin. Kum 10 hoitah cha don a le kidon lih ding. Apha tapon na. Ahile hiche, khat vei don a hiche chu ahi a le. Kum 70 hing ding chu, kum 40 a kichai ding. Tuni hin adon a pat a kum 70 hing ding chu, kum 10 a kichai kit ding. Doctor ho jih vang hi, lekhabu khat a kamu vang chu, dih ding in ka gingcha poi. Ken pung khat beh kichai. Ju don ho, regular tah don ho na. Keiho venga, Kimjam venga, mi khat in adon chu, khanglai hin, khangdong hin, ama hi kum 40 jong alhing pon adon chu. Kidon lih jing hi, akhutia le, vei khat don a chu, pung ni ni chi di dan. Abana hin ga ve leu hen. Number 4. Number 4 ahin WY ahin, hichu hi ka lekhabu kan kipu pu in. Ahung kondoh na le kisemdoh na ho. Chuban le brown sugar kiti ho, tuna thah thah hung doh tan. Hiche a khun, Rome a khun, chonset thah thah bol doh diu, hichu chu vangam lut lou ding ati. Chonset athah thah in podoh na, chu chu vangam lut lou ding ati. Ale athah thah hung kipodoh ding jong hi, Bible in amu masat chu. Sopite ho, akidang behseh. I Bible advance dan chu. Tuni hin ale, tun khaini biri ho jong hi, hoitah chan ga ve leu hen, government in license apeh lou va le, amo ju thei lou company. Hiche pa chu doctor la kona amahon recommend ala kit diu ahi. Achunga chu jih kit diu ahi. Ale, achunga ana jih kit diu chu, tilai jen, khaini hihen lang biri hijongle, talab hijongle, achunga kijih chu. Chewing of tobacco is injurious to health. Smoking is injurious to health. Ale, hiche chun doctor ho mudan ahi. Damtheina chun suhset ti meimei hi ana sapoi. Ale, apana chun ana jih kit uva ahile. Hiche chun kum hi ahung kikhel tan, doctor ho them cheh cheh tan. Hichun doctor ho recommend dungjui jin, company hon ana jih kit chu, ipi ati kit uvam itile. Hiche a chun, an jih kei a kills ahung jao tai. Smoking kills. Na, chewing, smoking kills ahung kiti tai. Kills chu ipi ham tile, athat ahi ti chu. Ipi tha ham, na hinkho chu atha ahi ti chu. Mihem ho khutdoh chu, Pathen khutdoh chu ajo a sei tah chu. Ahile, tua hi mihem ho khutdoh ahi. Abana chun, ipi ahin sei kit tam, itile, tulai phat hin, kills chu ahung leng kit tapon, tulai phat hin le, causes cancer, ati tan. Smoking, chewing, causes cancer, ati. Akhutia le tunia hi. Hiche chu ahi kit le, tuin painful death ati kit tan ahi. Na, smoking, chewing, vena chun painful death ati chu. Na, hilou mo. Tuni la khangtou cheh cheh gam khangtou dungjuiyin, hiche chu company in, hiche chunga akoi in. Akhuti le, koi hile, atahsa sumang a chu keiman, ama kasumang, alhagao kasumang, ti kit ta chu. Tunin khamna thei. Tunin ajat ajat hung potdoh tai. Mi khat chu kaga doh le, tu masang deu chun, counseling, brown sugar ho, ne ho, counseling, tuibona chun, kana bol in ahile. Hichea chun asei uva chun. Kum 5 kane, kum 5, kum 6, kum 7 kane, ti ho chu ahinkho keh a kache tai. Hoitah a kavet na hile, brown sugar ho le, chuta le, number 4 WY ho hi, hoitah a ve uva le, pung khat vel chu, pung khat vel hi ajah chai diu ahi. Ahinkho. Pung khat val ti ajah chai ahi. 70, 80 hing ding ho chu, kum 20 le 70 le 80 hing ding ho chu, kum 30 a thi thei ding um in ahi. Tuin, i gam uva, kani aum in ahi. Kani le kanja hi, a power chi dan hi akibang thim in ahi. Ahivangin hiche hi, hitin asei uvin ahi. Kanja le kani kiti ho le, chuta le hiche khamna thei ho hi, chapang akum lhinglou, kum 9 a kipat a kum 12 sunga aneh a le, angolna pa chu, akhamna pa chu, akhamna pa chu, angolna pa chu na, hiche akhamna pa khu atheng thei tah, ahinkho angol kai ji ati chu. Keiho koma jong khat um in, kum 11 ti lah vel in, kanja na chem un ahile, angol le, tu hin angol pai pai ta. Thil tijat um ta. Ahile, khuti a le, tuni hin khamna thei koi ho hi, chapang neo cha chau chun, ana ne kha ta le, amaho hinkho chu, ahinkho uva, Pathen semlou banga, angaina lou hel a che lou ahi tai. Tunin hiche hi brown sugar ahin, chuta le khamna thei, brown sugar keu ahipon, chuta le WY ahin, chuta le number 4 ahin. Hitabanga khamna thei lou changa kichim ho hi, hiche hi, hoitah cha addict ahi a, hoitah cha ana ngah uva le, dih ji lou ahitai. Athajung u akham in, chuta le, aluchang u ana in, ati ho achet nal ngul in, chuta le angaina lou beh in hinkho aumdoh ahi. Hiche khosih bangin khosih lou. Ahilouleh anapa banga hinkho aman uva, lim thei lou, ching thei lou, um thim thei lou, amaho chu, ahinkho, um thim thei lou, ahinkho jong hi, chat dot dot jing a, athi ding kon tabanga hinkho aman jing u ahitai. Ka ngaito a le, khamna thei hin bol ho hi lungset aum e. Jesun Iskariot Juda apen apen ta hile, ama dingin aphai. Ahinla hiche chu, ahilou thei poi ati bangin. Khamna thei bol a, ju hin ne a, hoitah cha hin ne ho hi, an ne hi, kithang a cheh cheh, kithang a cheh cheh, kithang a cheh cheh. Aha bol lai chan a kithang a ti. Hiche chu athina diuva, ahilou le, khamna thei a lop chu mi chingai poi ti. Chuin, hiche a chun Proverb ma jong sei tu, tun ha chun ka ga ji pon na, khamna thei a lop chu mi chingai poi ti chu. Tuni hin, hoitah cha ngaito le pate hon, khamna thei a kona i lop jeh in insung ho jouse hi, delphah dingin aum tapoi. Ju themkhat hin sei kit inge. Mipate ho hin ju ahan uvin, khanglai ho hin brown sugar ahan uvin, chutah le khanglai ho hin deplou vai kiti ho, amahon lou chang kiti ho, ajat ajat lou jong hi ala uvin, damdoi a kimang ho jouse jong khu amahon khamna thei ane tauve. Hijeh chun athisan u achabai tai. Athisan u achabai jeh in, hoitah cha khamna thei hin neh a kum 10 val ahin neh le, amaho hi lhathi lhathah phoh tabang ahi tauve ati uve. Lhathi lhathah phoh kiti pa chu ipi ham iti le, alung u kim ta, phu, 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 phu ta, lunghang vai ve na. Lunghang vai ve, lungse vai ve. Kikham thei lou a lunghanna, hitabang chu. Ahung kham uva, ichan ham khat, hiche a kham nau pa chu, aducha val behseh phat u le mihem tha jong, khoh hin sa lou na. Alunggel u Pathen in apeh banga alungchang hi, abiting hi gang ahi. Hiche chun lunggel chinchan jong um thei lou na. Hitabang chu anei ve. Hijeh chun tuni hin ka ngaito le, pate ho jong hi, ju neh keh khat jong, insung nopna mong mong aum poi. Chate hon akichat lou chu, insung mipa ju neh ahi. Chate ho hung kah le, apa hung le, anu nalhepna chu ipi ham? Tilai a kilhepna chu, ngaocha hung le, kap hih un kiti chu. Tulai a chu tam. Napa hung e, kap hih un kiti. E, pa hung e. Khua, khua, no. Hi apa hung e pa ka thip ji. Nu ten chate lhepna chu apa. Napa hung tai tia thip ji. I chate chu, napa hung e tile, he pa hung e ta in dal ding ham i tia le. Hiche chu hilouvin, napa hung ta, tia le. Chi, chi, thim, hepa, thim. Ja, ja, na. Anu min jong atahsan tapon, khamna thei le ju neh ho chu, apa min jong atahsan tapon, chutah le, koima cha tahsan um tapoi. Ajeh chu tahsan thei in um tapoi. Sum jouse, hilai muna chu het agot jeh chun na. Ka loi ho, ju neh khat um. Achate ho chu lekha them thei. Achanu khat chun, "He pa," eihung ti chu, "Hui," kati. "Na loipa kho he pa, kho." Kacha, acha val behseh, kapa cha kahi hi. Kithat doh le kanom e ti chu. Nachate ho nahet lou kah a, kitha ding ho um. Lekha jong kasim nom poi. Themna kinei jongle ipi jong kikal ding ka. Hingchen khosah jong kalung a aum poi ti chu. Ale, he pa, nikhat ni. An neh kanei tapouvin. Kanu in, anchang chon, eingen sibu nu. Boi, anchang hin cho tang o, tin ale. Cho cho ken cho nge a tin ale. Kanu in, "Che ro, nang nacho lou ding," ati. "Ya, kan cho dam, nidang in ahung kiton ding ve le. Tuni che he, anchang ta leng, iti kicho da bon bon he mo. Kalhun lhun chu kacho pai ding he," ati cho. Nilhah anchang umlou chu. An don chu ke. Keiho le chunga a kom. Insah tena anchang kana la, kana kihon kati chu. Ahile, ama hung kiphin kit ati chu. Ahung kiphin a chun ahile. Gal a pan a. Nang a vong kahung a. An ti ti chu. Na mai kha da na nu chang. Na lo lo ka ba na de. A sum lo se ni lo ya chu kihi nau kita. Kanu na kithi kithi. Keiho jong ka mitlhi u ka kithi u na. Na het lou a na chate ho ijat kap ham. Na nu ijat kap ta. Vei ijat na nu hi athing a kap ta ti hi na het lou. Ju neh insung chu nopna lou. Khamna thei insung hi, itobang tah lungkham hiuvam. Insung mite lungkham hiuvam. Hichu na gel kha. Ken, houbung la hap dunga kadei chu. He pa ju hin don ta hi o, ka nu ka o ka ngai ngam poi, ju na hin don a in hin jo til, lekha jong ka sim nom poi ti khu, houbung la kihap. Houbung la kihap na na, kisa le, themkhat jong hi khat diu ham kati. Ahile, khatna chun, hoi, eiho, eiho lah a hitam kati chu. Judon te nupa khat hi. Anu chu, a judon chu ama la boh boh jing. Ajeh chu ama tah chu inchen khosa chu um thei lou hel phat na chu. Abang le khamna thei an ne. Ane ta chu khamna thei ne toh ju don toh. Atoh tong a tu ti ne jing phat na chu. Anu jong hi ti pon. Alunghan a le thu bep ahi jeh a chu. Achate lim. Boi, ati, oi. Napan an don ji khu, atui a tui i ka don diu ham. Chate, henu, henu, kei jong ka don nom e, kei jong ka don nom e, tiu pe. Ni ham ta le tui bu hi jong ka he. Achiu chu le, pindan khat um e ti chu le, diu ba cha le dam na, pindan na, na, ja ja na pindan um na. Ale, anu chun, apau chu, anung ajui u le, hiche, ama adon nom na mun a chu lut e ti. Amaho jong cha chu lut. Apau ho chun ju ana don pan pan. Ala ga lut u. Keiho jong nin pe vo, ati le. Hidan, mari pi ro, ti che, mi lo a, hin ka ti chu na. Ati, ami le nu chu, adet mo chu. Ave na le. Tahbeh ana sem ti le. Atah hilou nin pem ti le. Aga pe ti chu. Ale apau chun. Pu nen ho nen te. Ale. Don ta, don ta boi chu tui, tui chu. An don u chu achate chu. Hello, tui mo sa me, tui mo sa me. Atui jeng atin, atui hi, ati so so. Boi, don don le tui jeng hi. Ati le. Apau chun kipat don. Hin langa chu tei, kitha ho to te. Insung sutup ding phat na sutup lou chu na. Ne ti ma. Chi bo, chi bo, hin langa kitha ho te. Ka ngaito le. Na. Tunia hi, kei ka lungdong chu, ti ka mu hi. Mori tam behseh. Mori ni hen uva. Lamlen te ho. Nang te ngai lou pi cho te sa chu be. Adu mai ho kamen to cha na government na. Hi sa hi chi le ta ka ka ro bai ka cha bo. A te sa chu. Nang hi ta chi a ka te le le ngai lou. Ka te ngai se se lou chu na. Tuni hin, insung khat a mi khat lamlen te nei nu hi kho ahi. Koiman paisa pi. Gate gunin kiti ong nu khat chang. Juni ho hi, ipi suhset ham? Khamna thil le juni ho hin ipi suhset ham? Ipi ipi suhset ham? Number one, insung asuhset chu. Insung na. Insung asuhset chu. Number two, chihna suhmang chu. Mi ching tah jong chu koiman achinga agel lou chu. Chihna jouse asuhmang chu. Abana chun ngailut asuhmang chu. Ngailut asuhmang chu. Na u, na nao, na sopi, na sanggam, Bible in kingailu ding ati ho jouse chu asuhkhen chu. Bible kalepna chu chu. Satan kipana thupha che jeh a chu na, Pathen kipana thupha jouse chu asuhset chu. Ngailut jouse suhset chu. Ngailut lhem ako chu. Ngailut lhem ako chu ipi ham itile, aloi agol aneh khompi ho chu. A insung thi jong le khohsah lou chu. Ngailut lhem chu. Asempi ding, athipi ding, gotmuna ache khompi ding ho chu. Hiche family pa chu angai ho jo chu. Chu ngailutna jouse. Ngailut dih pa chu asuhmang chu. Jana asuhmang chu. Itobang lekha them hen lang, itobang mi loupi hijongle, khamna thei le, ju ne kiti chu koiman aja thei lou chu. Koiman tahsan lou chu, tahsan na suhmang chu. Mihon natahsan chu, najin jong natahsan tapoi, nachan jong natahsan tapoi. Tahsanna jouse suhset. Insung hon jong natahsan thei poi. Sumpao koima chan napeh nom lou ding. Tahsan ho jouse suh nom. Abana chun, sopi u le nao chamna. Chamna pa chu suhmang. Kichamna um talou chu insunga. Chamna mong mong um talou chu. Kipana suhmang kit ahi. Kipana suhmang. Insunga kipana khat cha umlou. Ama jong kipah poi. A u a nao jong kipah poi. Kipana jouse lengmang. Abana chun ipi suhmang ham tile, akhoh penpen, hingjing Pathen asuhmang. Pathen neilou a um ta chu. Khoh hilou. Vete asuhset khun. Athupi behseh jeng. Tunin, hiche nasuhset ho hi, hoitechan hin vepha kit un, sopite ho. Vepha kit ute. Gelpha kit ute. Nagel khel jongle hin gel kit un. Nagel khel ahi jongle gelpha kit un. Insung hi nadal pha lou ding ahi. Tuni hin, hadal a nadal a napha thei hi, na insung hi. Sopite ho, insung maicham sempa nahi nam? Maicham sempa hilou a, phatthei bohna nangma luchunga hung kon ding. O, sopi nangin, o, chate chunga phatthei bohna hung kon ding nati chu jou thu. Pathen nangin, nang jeh a nacha napeh hi. Nanga kona nachi naboh um ahi. Nanga kona phatthei bohna kisung lha a, nachate achap ding pa chu, nangin nachate a kona phatthei bohna hung kitou tol ding ti pa chu, thil abou bou langa nakeh ngai poi. Akalep in nakeh ngai poi. Sopite ho, thil abou bou in hung keh hen lang le, kidang lou da. Hijeh chun, tuni hin, inei u hi, inei khel tauve. Chate ho hi pa ani tah chu. Tu sunga kasei ma chu na, hilha. Achate hon, khen ni beri an ni a le, bol hita. Amani hah pen a pom ki. Ju adon a le, don hita. Aju pate pa cha ho chu, achate ho, jite ho chu don ni phal lou chu la. Ibola phal lou chu ta man ne. Aphal lou chu aman lou ni lou. Iphal lou ho chu ichate na ba bol nom lou ho chu bol lou ti chu na. Hilou ham? Nacha nang sakhi pi sel la, nu yau sen ta. Nacha nangma bol, bol a, bol a, nangma chu hilou ve, sopite ho hilou ve. Nachan ju adon a, nang ju nadon a le, nakipa ding, nacha toh don khom ta, naji toh. Hallelujah. Boi. Khon khat khat ni jong le. He pa. Tham khat kei a pan han kipa ta ve boi. Nakipa le chun hallelujah nasa. Ibola nang nachate adon ding dan a da a. Nangin nadon. Mi thangsi. Pa thangsi. Ju don a nachate don ding na nei chu. Mi thangsi. Nachate hung napeh di di chu lo. Naji jong vei khat chang donsah khalou hela. Ita mi thangsi ni va. Eiman, ichaten adeilou ding chu, adon nomlou ding chu, eiman don lou ding chu. Kangol thei poi. Beri a kangol thei. Kei ngol thei lou, kei lou chu na, leiset chunga hi. Ngol thei lou khat aum e. Beri a chu, pan dukan a gache a beri chu, hung chom doh lou. Ikam a ga kana le, kichi man lou. Kiphut da, lop le da chu la. Ha, kichi man che, adi, nge, nge, nge. Ju jong chu, na, a bendel kom chu, ichi pu pu le. Hung leng hang nang nup la da tu lon. Ikam ka po pa la hung leng lut jeng ba chu. Ha, hichi chu iti kila ding. Ati iti di chu. Ngama na hung kichom lut thei pon. Lou chang kham na thei ho chu, brown sugar ho chu. Na la na ji la. Na ti lo la iti na kham di. Jil lou a hung chom lut. Brown sugar hi vang kicha ang chu. Nop le da thum lou a. Ti ding e. Nop le da thum lou chu vang chu. Na mopo e. Na them de. Ama hung lhai lut ahi jeh chun. Akeng nei jong ahipon. Akhut nei jong ahipon. Thanglun Janlun, iti banga mi hita hatna, chubanga hat chu nahi ti tam o Lun. Ka he he u. Ahat ho hon kicha lou a. Thanei lou hon u tha ti ta ho. Number 4 si chu. Thanei lou hon u tha ve ta. Atha ta be ta chu. Tuni hin sopite ho, ka ngol thei poi, ka ngol jou poi, sei pou ti jachat um, mi ho la. Pathen ka he ti jong le, sei, nuset tapou te. Pathen in jong nungphah tapou te, na ngol jou lou vang. Athi dingin hoi tachan kigong. Ready made a um ding jeng, thi dinga. Gol nung jon dinga, kigot ding. Na nungdon kit na le, hiche thu hi na het masanga, na don chu kho poi. Ama vang, hiche thu hi ka sei a, na het jou ta, na don le, themmo chang pon nati. Na chan na hel ding. Na suhset na tam val tai. Na suhset na tam val tai. Insung a na suhset tam val tai. Tunin hung kinunghei in lang, hung tan. Pathen in nanga chu. Local committee dinga nanga chu. Ipi bola kingolsah. Khosunga authority dinga Pathen nanga chu. Panmun dinga nanga chu. Lel hatang. Na chate jong nanga chu na, na jin jong nanga chu. Tua hi na jin ipi abol ding. Ka ji hi ngailut kei ma chi hin. I hung tin adam. Atao diu chu, tao diu chu, atao lou hi ve ta. Na ni teitei uva, nga thei lou uva na um uva, aching thing a, gari sung po a na kikoi uva. Lukhop noi po a na kikoi uva na. Ka thi le ti tang ta. Pathen hol a thi chu pha chu lo. Mi toh kidal lo a thi sa pha leu lo na. Ha. Ama chu ngailut kei ma chu, ju angol chu athi toi tu ti le. Ha, suban gam lut de te mi jouse kipa de na. Kei jong chu avui a ka kilop de. Ngai le pastor pa. Hei, kei kiang chak mo hei. No an vui thei pon. Kei a hei, ken ka vui de ka ti di chu. Form kan kila ding na. Molnom pa, Molnom pastor pa, Molnom pastor pu thip de de. Kei a piang tha ai ne. A kihol uva thi. Ken ka vui de ka ti di chu. Na ti lou ha. Mo thi a thi chu, mi ngol thi a thi chu. Ka na lou chu la. A thanei lou kha ni tha chu na. Na ti lou ha. Hitia thi tho tho chu le. Mi khat chu a. Lungman um thei dinga kisuhsah di chu. Na ti lou ha. Ka loipan. Nikhat ni ka kihou hou la. Ka loipan. Lena chunga accident a thi khu lungman tam dan an chu. Henu henu. Ticket la kikah ri ba, iti le ba sit. Mo a thia kithi sang. Lena chu a chun kito hen lang. Lena hung po ke hen lang kithi lo. Ti dan na. Ta be a mo a thia, a tha nei lou khan. Ju don khan a, kham na thei khan a, mi cha ba ya thi sang a chu. Mi jong i vui lo chu mi vui nom na ding. Ka kho a chu ne khat thim. Upa ho vui dinga ka sol a man keiho sol. Kei nom ma. Ka kimu ni. I chu kivui ding ngai. A van gam lut lou diu chu. Hi chu kivui ding ngai. I mai pha vet nung jong hi. A khua, a khua hi ho gam thin pe pe ka ti. Ata, ata ai. I mai pha vet nung jong hi a khua na. Houbung te ho hin, ju ne ho ti la na vui lou chu. Ju ne ho na vui ngai lou. Ta hi mai pha ve. Ma jo no hung thi pha na, i thi hung lo jo oi pu. Themkhat nei ho thi pha na na. Hung na tong ho no mo kicha no mo wi le na. Ma jo no jo si hi thi pha thi um lo cha chu na. A kine li ho chu na special ta ga bui kinu. Number 4 a kine li ho ba ma cha chapa. Ni ho te le pon no a tam ti sa ni. Number 4 la, number 4 la thi diu chu. Number 4 ni hi ti thanop hi na ma. A thi ding a jo hi kichu ra no. Mi pon na sa ta. Tuna hin ka ngaito le, i gam sung uva, insung uva, i kho sung uva, ahahsa behseh tai, inchen jong ahahsa tai. Nu le pa mitlhi jong chu akang thei tapoi, na ji mitlhi jong kang kansah tai. Na ji lungset na. Tulai upa ho mong mong hi. Insung lungset khat a um talou na. Numo sa hi upa ho mong mong kati. Ngailut kema hung mong mong kati lou cha. Direct a ka upa ho kati lou cha. Yo kan le ni na go ke ni ti. Ji lungset khat jong lou sa. Khamna thei le, Julie ho hin aji tabang na jong na ko sa na te. Ama ne le, he, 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 ti. Vopi kitum bang. Nupa ni na ni le, aji nu, ha, ha, ho na. He nang, ka ha na, ta lom lom, a ha na lom lom, he ta le. Che, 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 ha na ko lai. Ama ha ti kin a hung nang, hello, hello, te. Chu che hello ko na ti, nang a numei ha, kei a pasal ha. Ha, ha, ha. Numei ha le pasal ha. Kilungset mong mong bei na. Nang a numei ha hi, kei a pasal ha. Tuni hin i ji un ngailut louna hi ipi ham tile. I ji ngailutna asuse kati pa suse. I sa ngailutna. I ji hi, i chan na ga kipui a chu, ama na ga kipui a chu, na ga hel hel a, mi chan ke, na lo ling, na lo ling a, mi anu le pa to lo ta. Nang to kicheng lou le chu, mi gollhang a phakhat jong chu, mi um hi do, nang ju ne to. Ju ne suan, jingkah na la na ka sa. Na ti va. Mi to kidongma, ken dongma ka nei ta. Dongma nei lou chu ken ka nei poi. Hei chi ta chu kei ho le. Ju ne ka nei poi. Na ho po pal. Ngol chu ngol ham nge to ma. Hi ngol le hi jing chu ne. Ahung lhun a kipat a, cha khat na nei le, tun kine pha jong le kho khat te. Kho che che ne. Nang koma ka hung hin vangse ka kisa. Na. Ju ne ta hi nge na tin ni hle ni ta. Chi chi, i kinei lai lai, ipi kisei na ka. Ka pha ka kisei na. Tuna hin, i hinkho mandan ho hi, insung hi kinepna, insung hilou hi, insung sukeh, insung suboi, insung sumah pha, i tao chu. Chate ho jong hi, hung pha le de ham. Chate ho hi jachat ho chu. Unit chate ho jachat thei dan chu. Kei koma complain a ha bol chu. Non he lo ma man. He pa ka jachat ji dan. Khat nu vang a chu. He pa bazar la ni ko kin lai chu. Nang ke han nang da nang ti cha. Kithi do ma jeng la. I cha ke ni pa na ko wa kithi do le ti vang chu. Oh, dan dan chu na. Ha. Tuna cha, neo cha cha nei ho. Na trip phat ta chu la, na kai hul phat ta chu la. Chate ho hoiya sim ham. Hoilai muna chu chate ho Pathen a dinga sim ding ta, agai lai na sim ta chu. Agai lai le, ahoi pon na thama, lhan na nangma chu, apa chu, a Pathen na hi chu la. Chate a dinga Pathen tabang na hi chu la. Ahung pen masanga chu ahoi a na then su ngai ta chu. Ni lhase, lha ko bang ma hin lhase na tao chu. He pa, na tao a le. Hiche cha hung pen chu. Apa taona hung pen chu, ama chu mi khat hung hi ding chu la. Yo ni ji a kai nai le, ju ne ka ju nan. Nang nu bu ya ju ne ki ke le, hung pen la la ju ne mai kha le. Ahung pen lhah ngah kiu, ahung pen lhah lhah chu bol cha ding ti chu. Tuna hi ka ngaito le, nu pa te hon, nu te hon i sugenthei u ipi i le akham na thei ni na. Asot tan, pung 8 jong hung lhing dai tan. Sopite ho, hoitah chan tujan hin ana kigel kit le hung phante. Jingkah chun step khat na Pathen in nai tauve. Khut idom tauvin, kangah deh ta, tin Pathen a sung ijon tauve. Pathen loupina chang. Tuni lhah phat hin, khamna thei thu isei tauve. Tuni lhah hin jong, ibonchauvin imit nu sing kit ute. Imit nu sing ute. Sopite ho, pate ho, Pathen in insung sem dinga ngailu tah a damtheina napeh a, nachate ho dinga kingapna pa nahi in, naji dinga jong kingapna pa nahi in, insunga dinga lungmonna pa nahi in. Tuni hin, naji nachate ho lungmong le lhamonga nakoi a, nachate hon kipana anei uva insunga, miho chate tobanga hinpha hung hin uva, kipah tah a hinna diu hi nangma khut a um ahi. Tuni hin, hinse a hinna dinga nangma khut a um ahi. Lungdong le lhaleng vaiya, cha le jite ho insunga kaihui mipa nahi. Nangman power a insung napoh ahile, chate ho a dinga lungmonna umlou, lhasetna leng, lhasetna jing. Kapa hi keima pa hidan o tia chate tampi aum in ahi. Hijeh chun tulha hin kipan inlang, Pakai koma ngaidam athah in thum kit inlang, insung sempha dingin kahin temin ahi. Hallelujah, hallelujah. Ka Pathen, naloupi talou e Pa. Nangman neisem u ho hi o, ahoi jin aphai. Naobu a kona kahung pen hau hi Pakai. O, mit kitoh le ha kitoh, khut le keng kitoh in nangman neihin pensah. Pheilim banlim hin sum. Hetna le chihna jong neihin pe. Jinei le chanei thei in neihin koi. O Pakai, nangman hinkho se ding neidei pouvin. Nangma hinkho lamvai dingin neidei pouve, he Pa. O, lamvai ja tunna tu chunga Pakai. Hiche va hung pa lamvai tampi aum e. Nu le pa. Nu in akingaina theilou, cha in akingapna theilou, Pakai, pa tampi aum e. Hiche chu hilouvin tu chunga hin Pakai, nu pa kingapna thei, o nu in alunggel aseina thei pa ahiuva, Pakai, hitobanga chu hinkho chen jing ahung hi a. Aneh ho, adon ho tu chunga, khangdong ho hihen lang, pate hijongle, Pakai, aneh adon ho jouse hi akama duchat louna ma, ngolna dinga nopna, tuin kapeh bangin Pakai tujan a jong hin, insung sem tange tia kipan ta dingin, Pakai, nalungsetna houpi dingin nakom kathum.